Ein galwad ni I addoli y bore yma yw Salm 95 ac 1 I 7. Dewch canwn yn llawen i'r arglwydd, rhwng floedd o'r foledd I graig ein iachawdwriaeth. Down yw bresenoldeb a diolch, gorfoleddwn ynddo a chaneuon mawl, oherwydd Duw mawr yw'r arglwydd, a brenin mawr gorywch yr holl ddiwiau. Yn ei law ef y mae dymderau'r ddaear, ac eiddo ef yw uchelderau'r mynyddoedd. Eiddo ef yw'r môr, ac ef ei gwnaeth, ei ddwylo ef a greodd y sychdir. Dewch a ddolwn ac ymgrymwn. Plygwn ein gliniau ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth. Oherwydd ef yw ein Duw, a ninnau'n bobl iddo a defaid ei borfa. Heddiw, cewch wybod ei rym, ei nerth, os gwrandewch ar ei lais. Wel, gawn ni ymateb nawr te i'r alwad yna, gyda'r emyn cynta, fe wnaid bendithia yr arglwydd a chofiau holl ddoniau o hyd. Wel, y darlleniad nesaf yw Efengyl Luc, pennod 13, ac adnod 1 I 17.
Luc 13, adnod 1 i 17. Yr un adeg, daeth rhywrai a mynegu iddo am y Galileaid y cymysgodd Peilat ei gwaed a'i hebyrth, atebodd ef hwy, ydych chi'n tybio fod yr rhain yn waith pechaduriaid na'r holl Galileaid eraill, am iddynt ddioddef hyn? Nac oeddent, meddaf wrthych. Eto, os nad edif ar hewch, fe dderfydd amdano holl yn yr un modd. Neu y deunaw, yr 18 hynny, y syrthiodd y tŵr arnynt yn Siloam a'i lladd. Ydych chi'n tybio fod yr rhain yn waith troseddwyr na holl drigolion eraill Jerusalem? Nac oeddent, meddaf wrthych. Eto, os nad edif ar hewch, fe dderfydd amdano holl yn yr un modd. Adroddodd y ddameg hon. Yr oedd gan gysbren wedi ei blannu yn ei wynllan, daeth i chwilio am ffrwyth arno ac ni chafodd ddim. Ac meddai wrth y gwynllanwyr, ers 3 blynedd bellach yr wyf wedi bod yn dod i geisio ffrwyth ar y ffugysbren hwn, a heb gael dim. Am hynny torref i lawr, pam y caiff dynnu maith o'r pridd. Ond atebodd ef, Meister, gad iddo eleni eto, i mi balu o'i gwmpas a'i wrteithio, ac os daw a ffrwyth y flwyddyn nesaf, popeth yn iawn, oni de, os na, cei ei dorri i lawr. Yr oedd yn dysgu yn un o'r synagogau ar y saboth, yr oedd yno wraig, neu dylen i ddarllen, ac wele wraig oedd ers 19 mlynedd, 18 o flynyddoedd yng ngafael ysbryd, oedd wedi bod yn ei gwanychu, nes ei bod yn wargrwm ac yn hollol analluog i sefyll yn syth. Pan welodd Iesu hi galwodd arni, wraig, yr wyt wedi dywaredu o'th wendid. Yna, dododd ei ddwylo arni, ac ar unwaith ymunionodd drachefn, sefodd lan yn syth, a dechrau gogoneddu Duw. Ond yr oedd arweinydd y synagog yn ddig bod Iesu wedi achau ar y saboth, ac meddai wrth y dyrfa, y mae 6 diwrnod gwaith, dewch i'ch iachau ar y dyddiau hynny, ac nid ar y saboth. Atebodd yr arglwydd ef, chwi ragrythwyr. Onid yw pob un ohonoch ar y saboth yn gollwng ei ich neu ei asyn o'r preseb ac yn mynd ag ef allan i'r dŵr. Ond dyma un o ferched Abraham, a fi yn rhwymau Satan ers 19 mlynedd. A ddywedwch na ddylasyd ei ryddhau hi o'r rhwymyn hwn ar y dydd saboth. Wrth iddo ddweud hyn, codwyd cywilydd ar ei holl wrthwynebwyr a llawenychodd y dyrfa i gyd, oherwydd ei holl weithredoedd gogoneddus. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air. Ac i ni'n cael fideo nawr te, i chi, y plant, a pawb arall wrth gwrs. I ni'n cael fideo nawr, a wi eisiau, chi'n gwrando nawr, mae 3 cwestiwn dy fi i chi ar gyfer y fideo bore yma. Wi dal i ddisgwyl, y 3 cwestiwn. Okay. Be sy'n bod ar y wraig, y fenyw fach, yn y stori? Mae rhywbeth yn bod arni hi. Yn ail, pwy sy'n gwneud hi yn well, yn drydydd, ydy pawb yn hapus? Ydy pawb yn hapus? Diolch yn fawr, Geraint. Now he was teaching in one of the synagogues on the Sabbath, and a woman was there who had been disabled by a spirit for 18 years. She was bent over and could not straighten herself up completely. When Jesus saw her, he called her to him and said, "Woman, you are freed from your infirmity." Then he placed his hands on her, and immediately she straightened up
and praised God. But the ruler of the synagogue, indignant because Jesus had healed on the Sabbath, said to the crowd, "There are 6 days on which work should be done. So come and be healed on those days, and not on the Sabbath day." Then the Lord answered him, "You hypocrites! Does not each of you on the Sabbath untie his ox or his donkey from its stall and lead it to water? Then shouldn't this woman, a daughter of Abraham, whom Satan bound for 18 long years, be released from this imprisonment on the Sabbath day?" When he said this, all his adversaries were humiliated, but the entire crowd was rejoicing at all the wonderful things he was doing. Awr te, beth oedd yn bod ar y wraig yn y stori yna? Beth oedd yn bod arni? Ydych chi sylwi? Pwy sy'n cofio? Oedd be? Cefn dost? Cefn dost. Da iawn. Ie. Cefn dost. Nes bod hi wedi plygu lawr fel yna. Chi'n gweld yn y stori, oedd hi wedi plygu lawr oedd hi chefn i mor dost. Pwy oedd wedi gwella hi te? Ie? Ie, pwy yn y stori? Pwy? Iesu, da iawn. Iesu wedi gwella hi. A'r cwestiwn ola, oedd pawb yn hapus? Oedd pawb yn hapus? Oedd hi'n hapus iawn, ac oedd hi'n canmol Duw, ac oedd lot o bobl yn hapus. Oedd pawb yn hapus? Ie, oedd hi'n yn grac. Ti'n iawn os mae dyna wedys di. Oedd hi'n dyn yn grac iawn. Oedd. Achos fel o'n nhw'n deall rheolau Duw, o'n nhw'n meddwl bod beth nath Iesu ddim yn iawn. Ond o'n nhw ddim yn deall pethau Duw yn iawn i hunain. Nhw ddim yn deall, achos oedd Duw yn dangos trwy Iesu bod e'n llawn cariad ato ni, a bod unrhyw ddiwrnod mae e yn fodlon i wneud ni'n rhydd ac yn well. Nid yn unig tu fas fel y corff, ond ar y tu fewn hefyd. Mae Iesu'n neud ni well ar y tu fewn, fel bod ni'n gallu sefyll lan i ganmol ac i nabod Duw. Da iawn, diolch yn fawr am wrando ac ateb y bore yma. Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi nawr te gyda'n gilydd. I ni diolch arglwydd am gael dod gadafron y bore yma yn enw Iesu Grist. I ni diolch am y cyfle, i ni diolch am y rhyddid i ddod i addoli dy enw sanctaidd di, ac i ddod i'th bresenoldeb di hefyd. Ac o arglwydd i ni yn gofyn y byddwn ni'n ymwybodol heddiw o dy bresenoldeb di gyda ni. I ni'n gweddio byddwn ni'n ymwybodol dy fod ti yma trwy berson yr ysbryd glân. A dy fod ti o arglwydd yn ein plith ni, dy fod ti'n dod â neges i ni trwy'r gair, helpa ni fod yn barod o arglwydd i dderbyn neges oddi wrtho ti, ac i ni'n gofyn i ti a byddi di yn siarad â ni trwy'r gair bore yma, byddwn ni'n cael gras i dderbyn ac i wrando ac i dderbyn ac i ymateb wrth gwrs i'r gair hwnnw. Falle mewn clod a diolch a mawl a gwasanaeth i ti o arglwydd. Falle yn gweld bod angen i ni gael ein sythu a'n ryddhau o'n pechodau. Arglwydd, i ni'n gofyn i ti siarad â ni trwy'r gair, ac i ni'n diolch i ti o arglwydd am yr efengil, am yr arglwydd Iesu Grist y bore yma, bod e wedi dod i ollwng pobl yn rhydd. I ni'n diolch mai dyma'r darlun i ni'n cael y bore yma. Fel oedd e di ryddhau y wraig yma yn gorfforol, mae yn ryddhau pobl yn ysbrydol hefyd, o fod wedi plygu lawr a'i golwg nhw dim ond i lawr ar y llawr ac arnyn nhw eu hunain, i fod
yn gweld Iesu Grist ac yn dod i adnabod Duw trwy yr arglwydd Iesu. Arglwydd i ni'n diolch am yr Efengil oherwydd ti sy'n gwneud y gwaith yma. Ac arglwydd i ni yn gweddio, cawn ni'n calonogi bore yma wrth i ni fynd trwy yr hanes yma a chael ein atgoffa o ryfeddod dy ras di a dy drigaredd di tuag atom ni. I ni'n gweddio byddwn ni'n gweld y perygl o gael cred sydd ddim yn seiliedig ar dy air di o arglwydd. Bod unrhyw gred arall yn sigledig iawn, yn gwneud ni'n wan iawn, ac yn wir yn ein gwneud ni'n golledig, heb i ni ddod at yr arglwydd Iesu trwy dy air di. Ac felly ni'n gofyn i ti'n helpu ni yma o arglwydd i gyhoeddi dy air di bob amser, i gredu dy air di yn y Beibl, a dim byd arall, ond dy air di. I ni'n gwybod bod yna demtasiynau o arglwydd i gymysgu pethau eraill i mewn, helpa ni. Helpa ni beidio mynd fel y Phariseaid, fel yr athrawon yn y gyfraith, fel arweinydd y synagog, i ni'n darllen amdano fe. Arglwydd helpa ni i beidio mynd ar hyd trywydd arall, oddi wrth dy air di y dy hunan. Ac arglwydd i ni'n diolch dy fod ti wedi trefnu ffordd felly i ni gael mynd yn rhydd. Ac o arglwydd i ni'n diolch am hyn, i ni'n cyffesu o ran natur, bod ni'n bechaduriaid wrth gwrs wedi plygu lawr o arglwydd. Ddim yn gweld Duw fel y dylen ni, ddim yn adnabod Duw fel y dylen ni, ddim yn credu fel dylen ni o arglwydd, wedi'n pellhau a wedi'n plygu lawr ac yn dibynnu arno ni'n hunain yn aml yn edrych ar yn trad yn hunain, yn ytrach na edrych tu fas i ni'n hunain. O arglwydd i ni yn cyfaddef ein pechod o arglwydd ac ni'n diolch am y cyfle bore yma i godi'n golwg tuag ata ti. I droi ein golwg ata ti. Rwy'n troi fy wyneb Iesu da o bobman ata ti. Y merw blin y byd a'i bla, dywedd sydd hedd i mi. Ni chefais naddo mewn un man, un bal mi'n calon drist, nac enw swyna fenaid gwan, fel enw Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n diolch, i ni'n diolch, a diolch, dy fod ti wedi trefnu ffordd ar ein cyfer ni. Ac i ni'n diolch bod yr arglwydd wedi dod yng nghyflawnder yr amser. Diolch am ei fywyd disglair a glân, a'i aberth drosto ni, a'i atgyfodiad bod wedi concro Satan. Oedd y fenyw yma yng ngafael Satan, dan ddylanwad Satan, am 18 o flynyddoedd. Ond dath Iesu Grist i goncro Satan, a'i ryddhau hi a'n ryddhau ni hefyd. Diolch bod wedi dod yn rhydd o'r bedd, y trydydd dydd. Ac felly, bod ni'n dod yn rhydd o farwolaeth pechod trwy gredu ynddo ef. Diolch bod wedi esgyn at y heilaw Duw. Diolch bod e wedi anfon yr ysbryd glân. Diolch bod e nawr yn eiriol troso ni. A diolch nawr o arglwydd beth bynnag sy'n digwydd yn ein bywyd ni fel dy blant, fel Cristnogion. I ni'n gallu cael anawsterau, wrth gwrs, a phroblemau, a salwch. I ni'n gwybod hynny. Ond i ni'n diolch bod yna bwrpas arall gyda ti arglwydd. I'n sancteiddio ni, i'n puro ni, i'n coethi ni, i'n disgyblu ni, i'n paratoi ni ar gyfer y gogoniant. Arglwydd i ni'n diolch dy fod ti gyda ni trwy'r cwbl sy'n digwydd i ni. Ac arglwydd nawr, i ni'n gweddio am heddi deled y deyrnas a gwneler y dy ewyllus o arglwydd, a sancteiddiau'r dy enw yn ein plith ni ac ym mhob man arall. Helpa ni dy ogoneddu di heddi o arglwydd, helpa ni yn ein geiriau, helpa ni yn ein bywydau i dy ogoneddu di. Helpa ni fyw fel rhai sydd â Duw mawr yn dduw iddyn nhw. Helpa ni fyw fel rhai sydd â Duw sanctaidd yn dduw iddyn nhw. Helpa ni fyw fel rhai sydd â Duw trigarog a graslon yn dduw iddyn nhw. Helpa ni arglwydd i dy ogoneddu di yn ein bywydau ni. Ac o arglwydd i ni
yn diolch am ein bara beunyddiol heddi. I ni diolch Arglwydd am dy gynhaliaeth a dy ras. Pob daioni, pob mesur o iechyd, popeth i ni'n cael ei fwyta ac i'n cynnal ni Arglwydd, rhyddid i addoli, i ti'n ein bendithio ni, a gymaint o bendithion, bob dydd. Ti mor ffyddlon o Arglwydd, ac i ni'n diolch i ti. Ni eisiau diolch, heb sôn bod ni wedi nawr dod yn blant i ti trwy Iesu Grist, bod ni wedi derbyn ysbryd mabwysiad, ac i ni'n gallu dweud, Abba, Dad wrtho ti. Heb sôn bod ni'n etifeddion y nef, y bywyd tragwyddol. Heb sôn bod ni wedi'n huno nawr, wedi'n clymu yn Iesu Grist, ac na chawn ni byth ein gwahanu eto. Ac i ni'n cael pob gras ynddo fe, ac i ni'n cael ei gariad yn cael ei dywallt yn ein calonau ni. I ni wedi'n selio ar ysbryd glân. Ti wedi'n bendithio ni Arglwydd, a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. Diolch. Ac ar dy ben di bo'r goron Arglwydd am dy ddaioni tuag ato ni. Ac Arglwydd i ni'n gweddio i ti faddau ni, ein pechodau, trwy waed Iesu Grist, ac wyt ti'n nerthu ni yn y frwydr yn erbyn pechod. Helpa ni farwhau ein pechodau yn nerth yr Arglwydd trwy edrych ar Iesu Grist. Ac Arglwydd i ni yn gweddio dros waith y deyrnas, gwaith yr Efengil, yn ein plith ni Arglwydd yn yr wythnos yma, boed yn ymweld â'r ysgol, neu'r ysgolion, boed yn cyfarfodydd gwahanol, bendithia Arglwydd, bydd gyda ni. Byw had y waith i ni'n gweddio, a'r gwaith o gyflwyno'r Efengil ym mhob ffordd bendithia ni, nertha ni Arglwydd. Ac i ni'n gweddio, byddwn ni'n gweld pobl yn cael ei ryddhau o afael Satan yn ein dyddiau ni Arglwydd. A byddwn ni'n gweld pobl eto yn dod o'r tywyllwch i'r goleuni o feddiant Satan at Dduw. Dy waith di o hyn, ac i ni'n gweddio cawn ni weld hynny'n digwydd. Arglwydd i ni'n gweddio dros dy waith trwy'r byd wrth gwrs. I ni'n cofio'n Victorio yn Gogledd Macedonia, y gwaith sydd wedi bod yn mynd mlaen yn Armenia gyda Alan, bendithia y gwaith yna o Arglwydd. Yr un gwaith yw yr un deyrnas yw ac deled y deyrnas ym mhob man. Ac Arglwydd i ni yn gweddio dros y rhai sydd yng nghanol rhyfel ac erledigaeth o Arglwydd, cynnal nhw a bendithia nhw mewn ffordd arbennig. Ni'n gofyn i ti'n cynnal ni hefyd o Arglwydd, yng nghanol cyfnod oeraidd a difater ein hoes ni, cynnal ni hefyd o Arglwydd. Cadw'n llyged ni ar Iesu Grist. Paid a gadael i'n calonau ni fynd yn ddifater ac yn oer fel y byd o'n cwmpas ni o Arglwydd. Helpa ni, tania ni Arglwydd, tania'n sel a'n cariad ni tuag ata ti. Todda'n calonau ni yn gyson o Arglwydd yn ein perthynas a thi. Ni'n gofyn i ti fendithio rhai sy'n methu bod gyda ni heddi, rhai falle sy'n bant, ni'n gofyn i ti cynnal nhw a'i cadw nhw yn Iesu Grist. Derbyn ni nawr o Arglwydd yn ei enw sanctaidd ef, ac ei ogoniant. Amen. Gawn ni ddod at yr ymwnesau. O rhod y bwys ar freichiau'r Iesu, beth gynnal ymlaen, beth gynnal ymlaen. Dy galon wrth ymddiried ynddo a leenw ef a chan.
Wel, gawn ni droi yn sylw nawr yn arbennig at yr hanes i ni wedi bod yn cyfeirio ati yn barod, hanes o wraig oedd wedi ei phlygu yn ei hanner bron yn cael ei gwella a'i achau gan yr arglwydd Iesu. A llun sleid bach yn dod i fyny nawr, dwi'n yn gwybod os chi'n gyfarwydd, chi wedi gweld llun y cwpl yma, mae rhai o'ch chi wedi, sy'n galondy di fi, da iawn. Mae wedi bod yn y newyddion yn ddiweddar. Craig a Lindsay Foreman yw eu henwe nhw, ac maen nhw mewn carchar nawr yn Iran, yn Efin, y carchar ofnadwy yn Iran. Beth sydd wedi digwydd, maen nhw wedi cael eu cyhuddo o ysbio, o fod yn spies. A dim ond paso trwy Iran oedden nhw, ar drip o gwmpas y byd ar motorbike. Yn nhw wedi penderfynu, round the world trip, mae rai pobl yn licio pethau fel na fe, ar motorbike. Ond oedden nhw just yn croesi trwy Iran, cael ei dal, a cael ei cyhuddo. Nhw'n meddwl yn siŵr mai spies oedden nhw. Wel, gawson nhw ei arestio mis Ionawr, a'i dedfrydu wedyn i 10 mlynedd o garchar. So, 10 mlynedd. Ac o'n nhw yna nawr, wrth gwrs, yn ystod y bomio ar Iran, ac oedd hwnna'n amser eitha cythryblus iddyn nhw, wrth gwrs. Ac maen nhw wedi bod yn pledio, maen nhw yn y newyddion, yn pledio ar y Llywodraeth yn San Steffan i gael dod yn rhydd. Na'r peth. Maen nhw'n pledio, maen nhw'n ddiaiog, maen nhw'n honni ac yn bendant bod nhw'n ddiaiog, ac maen nhw eisiau cael i ryddhau. Ac mae ryddhau yn thema trwy'r hanes sydd gyda ni bore yma hefyd. Mae ryddhau yn thema sy'n mynd trwyddo fe. Chi yn dod at y sleid nesaf, dyma ni y rhan o'r ffilm, dyma'r slides oedd yn cael ei defnyddio. Hanes graig yn dioddau, felly o wendid yn ei thefen am 18 o flynyddoedd, ac yn cael ei gwella, yn cael ei ryddhau gan yr arglwydd Iesu. Ac yr un pryd, i ni'n gweld ymateb rhai o'r Iddewon, yr arweinwyr, arweinydd y synagog ac eraill, ac i ni'n gweld bod nhw hefyd yn gaeth, bod nhw hefyd wedi plygu lawr, ond yn drist iawn, yn gwrthod dod at Iesu Grist i gael ei ryddhau. Nawr te, bore yma, y cyd-destun gyntaf, caethiwed y wraig, caethiwed yr Iddewon, a Crist yn ryddhau. Dyna'r pwyntiau sydd gyda ni y bore yma. Y cyd-destun gyntaf, mi gawson ni ddarlleniad rhai paragraffau, nid just y paragraff yma. Chi'n cofio falle bod yr hanes yn dilyn dameg y ffugysbren ddiffrwydd. Ac mae Luc dan arweiniad yr Ysbryd Glân nawr yn rhoi yr hanes ar ôl dameg y ffugysbren ddiffrwydd. Ac wrth gwrs, unig bwrpas y goeden ffrwythau yw dwyn ffrwyth. Dyna bwrpas ei bodolaeth hi. Ffugysbren neu beth bynnag yw hi. Ac mae'n ddarlun wrth gwrs o Israel, yn cael ei ddefnyddio fel darlun o Israel, gwynwydden weithiau, neu ffugysbren, ac mae yna ddisgwyl, mae Duw yn disgwyl ffrwyth gan y bobl. Ac wrth gwrs, gallech chi weid yr un peth amdano ni, mae Duw yn disgwyl ffrwyth oddi wrtho ni hefyd. Y rhai mae wedi ei greu, y rhai y mae'n ei cynnal bob dydd, y rhai sy'n clywed ei airau, y rhai sy'n clywed ei negesau, mae'n disgwyl ffrwyth oddi wrtho ni. Fel oedd yn disgwyl ffrwyth gan yr Iddewon. A'r ffrwyth, wrth gwrs, bydde caru Duw a'r holl galon. Caffesu pechod, edifarhau am ei pechod. Y paragraff cyntaf yn y bennod oedd y paragraff
yn sôn am edifeirwch. Hynny yw, oedd rhai pethau mawr wedi digwydd, tragedies. 2 tragedi wedi digwydd. Pobl yn siarad, mae rhaid bod nhw yn cael eu cosbi mewn ffordd arbennig gan Dduw am y tragedi sydd wedi dod arnyn nhw. A Iesu Grist yn gweud, na, do'n nhw ddim yn fwy o bechaduriaid na neb arall yn Galilea, neu lle bynnag oedden nhw. Na. Ond os nad i chi yn edifarhau, byddwch chi yn darfod amdanoch mewn ffordd debyg. Dyna beth mae'n feddwl, nid yr un ffordd yn llythrenol, ond mewn ffordd debyg. Hynny yw bod e'n ddarlun bach o beth sy'n digwydd yn y pen draw, os nad i ni'n edifarhau ac yn ymddiried yn yw, os nad i ni'n real yn ein calonnau ger bron Duw ac yn pwyso ac yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn dod i garu Duw trwy ei ras yn holl galon i garu'n cymydog fel ni ein hunain. Ond wrth gwrs, beth ni'n gweld fan hyn, bod y Meseia gyda nhw, bod yr arglwydd Iesu yn eu plith nhw, mae llawer o'r Iddewon, llawer o'r arweinwyr, yn ytrach na toddi, yn ytrach na dod i edifeirwch, maen nhw'n mynd yn galetach. Mae calon nhw yn mynd yn galetach yn erbyn yr arglwydd. A chi wedi clywed yr ymadrodd, wy'n siŵr, yr un haul sy'n toddi'r gannwyll ac yn caledu y clai. Chi wedi clywed yr ymadrodd yna? Yr un haul sy'n toddi'r gannwyll ac yn caledu'r clai. Felly, gall pobl fod ym mhresenoldeb yr arglwydd Iesu, yr haul cyfiawnder. Ond bydd rhai yn toddi ac yn plygu, bydd rhai yn caledu ac yn caledu, fel Pharo yn yr Hen Testament. A mae'n rybydd i ni gyd, wrth gwrs, bod ein calonnau ni yn dyner, bod ein calonnau ni'n ostyngedig ger bron yr arglwydd bob amser a ger bron ei air hefyd. Wel nawr te, mae'r arglwydd Iesu yn mynd i'r synagog yn ôl ei arfer. Ni'n darllen ym mhennod 4 o Ddengilic. Mae'n mynd i'r synagog ar y Saboth yn ôl ei arfer. Oedd e'n arferiad pwysig, oedd e'n arferiad da, oedd e'n mynd i'r synagog. Ac o'n nhw'n mynd i'r synagog i addoli Duw, i ganu mawl i Dduw, i glywed gair Duw, i glywed rhywun yn esbonio ac yn dysgu gair Duw iddyn nhw. Yn debyg i'n hoedfawr ni mewn un ystyr fel yna, ac oedd e'n mynd yn ôl ei arfer i'r synagog. Dyn ni'n gwybod pa synagog, oedd yna gannoedd ac channoedd yn Israel, wrth gwrs, ac does dim manylion yn cael ei rhoi i ni, ond bod ni'n gwybod bod e'n dod tuag at ddiwedd gweinidogaeth yr arglwydd Iesu. Does dim sôn eto, does dim enghraifft arall ohono fe yn mynd i synagog ar ôl hyn. Wel nawr te, i ni'n gweld nawr te caethiwed y wraig. Mae'r cyd-destun yn fyr iawn, beth am gaethiwed y wraig. Mae'n ddiddorol, mi ddyle fe ddweud yn adnod 10, wele, yn adnod 11, wele wraig oedd ers 19 mlynedd. Behold. Mae'r gair yna yn y gwreiddiol a mae'n bwysig. Wele. A mae sawl un yn meddwl bod hi wedi dod mewn tra bod e'n dysgu. So mae hwn yn digwydd nawr, wele. Dyma beth i gwyddo. Mae e'n dysgu a mae hi yn dod i mewn yn ei fflyg, wrth gwrs, i'r synagog. Ac dyma beth i ni'n clywed, oedd hi yng ngafael ysbryd oedd yn ei gwanhau. Oedd yn ei chrymu hi nes bod hi wedi plygu. A mae Iesu yn gweud, yn adnod 16, ei bod hi yn rhwymau Satan. Chi'n sylwi? Ydych chi'n sylwi? Yn adnod 16. Yn rhwymau Satan. Ac mae rhai yn awgrymu bod e'n rhyw fath o spondylitis. Chi wedi clywed am hwnna, siŵr o fod.
lle mae'r esgyrn yn mynd yn sownd yn ei gilydd, nes bod nhw'n mynd yn un darn stiff, bosib iawn rhywbeth fel yna, rhyw fath o spondylitis, ac yn plygu felly, ac yn methu edrych lan, methu symud yn dda iawn ac mewn tipyn o boen trwy'r amser wrth gwrs. Mae dan ddylanwad diafol. Mae diafol y tu ôl iddo fe. Mae yn rhwymau Satan. Ac beth mae hynny yn ei feddwl? Beth yw'r gwirionedd fan hyn? Wel, mewn un ystyr, i ni gyd o ran natur dan ddylanwad Satan. I ni'n blant tywysog y byd hwn fel petai, meddai Iesu Grist wrth yr Iddewon oedd yn ei wrthod mae y diafol oedd ei tad nhw, o ran ei cyflwr naturiol. Felly mae hynny yn wirionedd ysbrydol ond yw ond i ni ddim yn siŵr am y wraig yma, achos mae hefyd yn cael ei disgrifio fel merch i Abraham. Felly hynny olygu dau beth. Gallai fod yn ferch i Abraham yn naturiol, fel i ddewis, neu o ran ffydd Abraham, bod hi'n blentyn i Abraham. Wel, dewn ni at hwnna nes ymlaen falle. Beth bynnag, mae dan ddylanwad Satan. Ond mae yna wirionedd pwysig fan hyn eto i ni ddysgu, i ni'n cael ein dysgu yn llyfr Job. Be sy'n digwydd pan mae rhywun fel Job yn colli ei iechyd, neu'n colli ei deulu, neu'n colli ei eiddo. Mae'r cwbl yn digwydd i Job, y gweitha gallech chi ddychmygu, y cwbl, yr un pryd yn digwydd iddo fe. Ac i ni'n cael gwybod y cefndir yn llyfr Job, ond i ni. I ni'n cael gweld tu ôl i'r llenni, beth oedd Job ddim yn gweld ar y dechrau, wrth gwrs. I ni'n cael gweld tu ôl. Beth oedd yn digwydd te? Wel, oedd Duw yn rhoi caniatad i Satan i niweidio y Job at ryw bwynt. Duw oedd yn dweud at hyn a hyn, at ryw bwynt, a dim pellach. Felly, Satan oedd yn dod ar niwed, ar drwg, ond o dan reolaeth, yn y pen draw, o dan reolaeth Duw, wrth gwrs. Ac o fewn y ffiniau, y limits, oedd Duw wedi rhoi ar Satan. Nawr te, beth oedd bwriad Satan? Wel, gwneud niwed, wrth gwrs. Dyna ei fwriadau. Mae'n hoffi gwneud niwed, neu drwg, dod â phoen. Ond hefyd, troi Job yn erbyn Duw. Cael Job nawr i wadu Duw, cael ei beidio credu rhagor ynddo fe, i amed Duw ac i gablu Duw, fel mae wraig yn gweud. Come on, get it over with. Cabla y Dduw. Sy'n eisiau ti ddal i credu yn Duw. A mae Job yn ateb, wel, ti'n siarad mor ffôl, ti'n siarad mor ffôl. Os wy'n derbyn daioni o law Duw, o'n ni ddylen ni dderbyn beth sydd yn drygioni hefyd, beth sydd yn boen hefyd. Wel, dyna fe. Dyna nod Satan, wrth gwrs, yw troi Job yn erbyn Duw. Ond mae'r arglwydd eisiau Job i ddod yn nes ato fe. A mae'n dod yn nes ato fe. Mae'n dysgu mawredd Duw. Mae'n dysgu daioni Duw. Mae'n dysgu amynedd Duw. Mae'n dysgu ffyddlondeb Duw trwy hyn i gyd. A mae'n profi ei rasau yn dod â fe'n rhydd o'r cyfan hefyd. Ac mae'n bwysig yn dywe yn ein bywydau ni. Achos mae yna bethau'n dod yn ein bywyd ni fel y pethau yma. Mae yna afiechyd yn dod. I ni'n colli pobl, i ni'n colli eiddo, i ni'n gallu colli unrhyw beth. Mae'r pethau yma'n real i fywyd. I bob un ohono ni, mae'r pethau yma'n real i fywyd. A pan mae'r pethau yma'n dod, mae'n dibynnu ble ni'n sefyll, chi'n gweld. Mae'n dibynnu ble ni yn ein perthynas â Duw. Os i ni heb ddod yn Gristion, os i ni heb gredu yn Iesu Grist, mae Duw
yn aml yn caniatáu'r pethau yma i'n hysgwyd ni, i wneud i ni feddwl. Ond mae angen help arna i, mae angen rhywun sy'n fwy na fi arna i. Mae rhywbeth dwi ddim yn deall fan hyn. Dwi angen help un sydd yn fwy na fi. Dwi ddim yn gallu rheoli mywyd yn llwyr. Dwi ddim yn control nawr o bopeth. Dwi angen help. Wrth gwrs, bydd Satan yr un pryd yn dweud wrth rhywun, o anghofio am Dduw. Mae hwn mor unfair, mae hwn mor anheg. Alli di ddim trystio fe ragor, os mae'n gadael i ti ddioddau pethau fel hyn. A fel yna bydd Satan yn siarad yn ni. Os ych chi yn Gristion, os ych ni'n Gristion, mae gan Dduw wastod pwrpas special yn popeth sy'n digwydd i ni. Mae gyda fe waith nawr yn mynd mlaen yn ein bywyd ni. Mae eisiau mynd â ni o ogoniant i ogoniant. Mae eisiau'n sancteiddio ni. A mae'n gwneud hynny trwy bopeth sy'n digwydd yn ein bywyd ni. Does dim camgymeriadau, does dim mistakes gyda fe. Mae fel tad yn disgyblu ei blant. Weithiau, i ni meddwl bod e'n gas. Ond na, mae'n ein caru ni. A mae'n ein disgyblu ni. Mae'n dysgu amynedd i ni. Mae'n dysgu ffydd i ni. Mae'n dysgu sydd i ni'n cryfhau yn ein ffydd. Bod ni'n ymddiried pan ni'n mewn pôn. I ni'n ymddiried pan ni'n ddim yn siŵr beth sy'n digwydd. I ni'n ymddiried pan ni'n ddim yn gwybod mae popeth mas o'n reolaeth ni. Ond i ni yn ymddiried yn yr arglwydd ac awn ni byth yn siomi wrth i ni ddisgwyl wrtho fe. Gawn ni byth yn cywilyddio wrth ddisgwyl wrth yr arglwydd. A mae'n gorfod dysgu, i ni'n cael ein dysgu i ddiolch yn fwy ac yn well yn yma. I ni wedi cymryd gymaint falle'n ganiataol am flynyddoedd. I ni wedi cael iechyd. I ni wedi cael rhyddid i symud o gwmpas. I ni wedi cael meddwl clir beth bynnag yw e. I ni wedi cael pobl gyda ni. Ni wedi cael cwmni a nawr ni wedi colli nhw. Oedden ni'n diolch amdanyn nhw? Oedden ni'n gwerthfawrogi nhw? A nawr i ni yn gwerthfawrogi yn well falle. Ac wedyn peth arall, pan mae props yn cael eu tynnu oddi wrtho ni, i ni'n dod i bwyso mwy ar yr arglwydd. Achos i ni'n gallu dibynnu ar beth eraill yn fwy nag i ni'n pwyso ar yr arglwydd. Pan mae'r props na wedi mynd, iechyd beth bynnag yw e, i ni'n dod i bwyso mwy arno fe. Mae gyda fe bwrpas. Mae Satan a'i fusau mewn, wrth gwrs, yn dod ar niwed fel nath e gyda Job, yn dod, ond mae'r cyfan dan lywodraeth yr arglwydd. Mae'r cyfan i'r Cristion o fewn ei berthynas o gariad ar arglwydd. Ac mae'n arwain i ogoniant. Bob amser mae'n arwain i ogoniant. O nef newydd ar ddeiar newydd. Ond mae Iesu yn drech na Satan. Dyna beth ni'n gweld fan hyn. Mae'r arglwydd Iesu yn drech na Satan. Ydy, mae e gafael dros bobl. Mae e gafael droson ni nes i ni ddod i gredu yn Iesu Grist. Ond unwaith mae'r arglwydd Iesu yn dweud y gair, i ni'n rhydd. I ni'n rhydd ac i ni'n dod i gredu. I ni'n dod i edifarhau. I ni'n dod i bwyso arno fe. Unwaith mae e'n rhoi law arno ni, i ni'n rhydd. Oddi wrth ei afael e. Ac i ni'n gweld hynny fan hyn. Mae di marw drosto ni, mae di marw dros ein pechodau ni. Mae di dioddef oherwydd ein pechod. Mae di talu pris ein pechod. Mae di mynd i'r frwydr yn erbyn Satan, a mae di ennill. Mae di mynd i'r bedd a mae di atgyfodi. Mae wedi concro fe. Ac mae'n ryddhau pobl o afael diafol. Mae'n ryddhau pobl o feddiant Satan ac yn dod â nhw at Dduw. Chi'n cael y darlun o ryddhau. Mae dau ddarlun yn yr hanes y gweud y gwir. Mae darlun y wraig a mae darlun yr ychen neu'r asyn.
Dewn ni at hwnna nawr, ond mae'r ychen a'r asyn yn cael ei arwain o gael ei glymu lan at y dŵr. Ac dyna mae'r arglwydd Iesu yn ei wneud, a ni yn yr Efengyl, lle bod ni'n gaeth yn cael ein clymu lan, mae'n ein harwain ni at y dŵr bywiol, at fywyd Duw yn ein heneidiau ni, sy'n torri pob syched ac sy'n ein bodloni ni ac yn disychedu ac yn ein glanhau ni hefyd. Beth bynnag, caethiwed rhai o'r Iddewon nawr. Mae'r arglwydd Iesu yn iachau y wraig yma, chi'n cofio, a mae'n gorfoleddu, mae'n sefyll a mae'n gorfoleddu yn niw. Mae'n gwybod taw Duw sydd ar waith trwy ei fab, ac mae'n gorfoleddu a llawenhau a canmol a moli y Duw. Dyna'n bywyd ni nawr fel Cristion, gyda llaw. Dyna'n bywyd ni. Ni wedi cael ein codi i sefyll fel plant i'r arglwydd yn Iesu Grist, a bywyd o wasanaeth, bywyd o fawl, bywyd o addoliad sydd gyda ni i'r arglwydd. Yn ein bywyd bob dydd, yn ein gwaith, ym mhopeth, bywyd o wasanaethu ac addoli yr arglwydd, a diolch, bywyd o ddiolch iddo fe. Ond, dyw pawb ddim yn hapus, wrth gwrs. Dyw arweinydd y synagog ddim yn hapus, achos fe oedd yn gyfrifol am drefen y gwasanaeth, bod popeth yn cael ei wneud mewn trefen ac yn ôl i'r rheolau nhw. Traddodiad y tadau, beth oedd yn ysgrifenedig yn y Misna gyda nhw, yr esboniad ma oedd gyda nhw ar gyfraith Duw, cyfraith Moses. Ac felly, oedd e ddim yn hapus o gwbl ynglyn â hyn. Mae e yn grac iawn. Indignant yw'r gair Saesneg, mae'n grac iawn gyda beth sy'n digwydd. Falle bod chi'n cofio, yn Efengyl Ioan, pennod 9, Iesu Grist yn iachau y dyn dall fyna, oedd e'n ddall o ienedigaeth. Chi'n cofio hwnna? A'r Phariseaid yn holi nawr fe a'i rieni, pwy sydd wedi wneud hyn, siwrd mae wedi dod i weld ac yn y blaen, maen nhw'n holi fel hyn. Ac maen nhw'n sôn am Iesu, nid yw'r dyn hwn o Dduw. Nid yw'r dyn hwn o Dduw, nid yw'n cadw'r Sabath. Fel o'n nhw yn credu dyle'r Sabath gael i gadw. Chi'n gweld? Beth mae hyn yn dweud wrtho ni i ddechrau? Wel, dyw gwirthiau hyd yn oed, gwirthiau Iesu Grist, dyw gwirthiau gras y mywyd y Cristion. Dyw yn golygu bydd pawb arall yn credu pan maen nhw'n gweld gwirth. Mae wedi gweld gwirth. Mae wedi gweld menyw oedd wedi fflygu lawr am 18 o flynyddoedd yn sefyll yn syth ac yn canmol Duw. Mae wedi gweld gwirth trwy Iesu Grist. Ond, ddim byd. Ddim byd. Nid dyna sydd, dyw hwnna ddim yn rhyfeddol, does dim llawenhau gyda hi. Does dim llongyfarch y wraig. Na. Beth sy'n ei boeni fe yw ei agenda fe. Cadw trefen, cadw rheolau. I ennill rhyw fath o gyfiawnder ger bron Duw. A bod yn bobl sanctaidd yn ei meddwl nhw trwy gadw'r rheolau yma o flaen Duw. Dyw gwirthiau yn ei hunain, hyd yn oed gwirthiau gras. A mae pob Cristion yn wyrth gras. Pob Cristion, mae yna newid yn dod yn ei fywyd. O'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi, daeth Iesu, i'm calon i fyw. Mae yna newid yn dod. A mae pobl yn gweld hynny. Mae teulu yn gweld e. Mae ffrindiau yn gweld e. Lle mae person yn cael ei eni o'r newydd, mae yna newid yn dod. Ond dyw hynny ddim yn golygu yn automatic bydda nhw'n credu. Dyw ddim yn golygu hynny fan hyn. Mae rhai yn toddi, mae rhai yn caledu. Ac mae'n dragedi, mae'n drist. Ond i ni'n gweld hynny yn y Beibl, i ni'n gweld hynny. Pan mae'r Efengyl yn cael ei
ffregethu. Ni'n gweld hynny. Mae rai yn credu, mae rai yn caledu. Mae'n drist iawn iawn. A mae'n reality hefyd, bod ni'n gweddio i bobl i gael eu toddi ac i blygu i'r arglwydd. Nawr te, yn ôl y Misna, yn ôl i'r rheolau nhw, oedd dim hawl i drin esgyrn, o'ch chi'n mynd cael wneud manipulation ar y saboth, o'ch chi'n mynd cael sythu asgwrn oedd wedi torri ar y saboth, o'ch chi'n mynd cael sythu coes neu braich plentyn ar y saboth. Dim ond os oedd bywyd person yn y fantol. Nawr, dyw hwnna ddim yng nghyfraith Moses. Dyna ei cyfraith bach nhw yw hwnna nawr, yr esboniad manwl a'r rheolau manwl ar y saboth. Ac oedd gymaint ohonyn nhw, cannoedd ohonyn nhw wrth gwrs, rheolau fel hyn. A dyna oedd un i boeni fe nawr. Mae esgyrn y fenyw yma wedi cael ei trin ar y saboth. Mae rhywun wedi trin i esgyrn ni. Mae Iesu wedi rhoi ddwylo arni. A mae wedi sefyll yn sydd, mae wedi torri'r saboth. Wel, na chi ddallineb, ond yma. Na chi tragedi. Na chi gaethiwed. Ac i chi'n gweld y rhagryth sy'n dod ar ôl hynny. Mae'n siarad ar bobl ac yn gweud 6 diwrnod, pidwch a dod ar y saboth, ond wrth gwrs eisiau anelu at Iesu mae ond mae'n ormod o gywod i siarad â Iesu o flaen pawb, felly mae'n anelu fe at y gynulleidfa. Rhagryth yw hwnna, wrth gwrs. Dyw ddim yn gallu gwadu'r y wyrth, dyw ddim yn gallu, mae pawb wedi gweld y wyrth sydd wedi digwydd. Ond mae bron yn rhoi bai ar y wraig hefyd yr un pryd, am ddod ar y saboth a bod hi wedi cael ei gwella. Bod hi ddim wedi gofyn am gael ei gwella hyd yn oed. Bod Iesu wedi cyhoeddi a rhoi ddwylo a iachau hi. Ac mae'n condemnio rhywbeth oedd yn union yn ôl ysbryd a phwrpas cyfraith Duw. Mae Duw yn gofyn i ni i garu fe ac i garu ein cymydog fel ni ein hunain. Ac mae'r arglwydd Iesu wedi dangos bod e'n caru Duw, yn ffaith bod e yna, ffaith bod e'n dysgu gair Duw, wrth gwrs, yn y synagog, mae'n dangos bod e'n caru ei gymydog, mae'n dangos trigaredd a gras tuag ati ar y dydd saboth, fel gallai fe ar unrhyw ddiwrnod arall. Ond mae syniad nhw, mae'n cau bant, mae nhw wedi cau off y syniad bod cyfle i drigarhau oherwydd yr holl reolau yma sydd wedi cael ei adeiladu fel waliau. Mae nhw wedi cau bant y syniad o drigaredd a gras a ryddhau ar y saboth. Ac mae nhw wir, mae nhw wedi ei plygu lawr hefyd, chi'n gweld? Mae nhw fel y wraig. Yn yr ystyr ysbrydol nawr, mae nhw'n edrych i lawr. Pan mae nhw'n edrych ar beth maen nhw'n credu, nid y Beibl maen nhw'n edrych arno fe, nid cyfraith Moses, ond syniadau eraill o gwmpas y gyfraith. Maen nhw'n edrych lawr yn is na gair Duw, chi'n gweld? Maen nhw'n edrych lawr wedyn ni ar ei trad ei hunain fel petai. Beth allai i wneud fel dwi fod i ennill cyfiawnder ger bron Duw. Mae'n dibynnu arna i, yn ei syniad hollol arwynebol o beth oedd cyfiawnder, beth oedd bod yn iawn gyda Duw, cadw reolau, byw bywyd allanol, nid y galon, nid y cymhellion, nid reality ein perthynas â Duw, ond pethau arwynebol. Ydy hwnna'n ddarlun o'ch chi bore yma? Rhywun fan hyn, neu rhywun sy'n gwrando? Ydych chi wedi plygu lawr? Ydych cred chi yn seiliedig ar beth sydd yn y Beibl, neu rhywbeth gwahanol? Neu rhyw gredo eraill? Felly bod tyma bach o beth sydd yn y Beibl, a wedyn pethau eraill. Mae gymaint yn y sefyllfa yna.
Mae gyda ni ddew os, ond dyw e ddim yr un dew a sydd yn y Beibl. Dyw e ddim yn greawdwr, y nef a'r ddeiar. Dyw e ddim yn gynhaliwr pob peth sydd yn lliwio pob peth. Na, mae lot o bobl a golwg is na na. Os oes na ddew, mae yn ddew bach. Os oes na ddew o gwbl. Ydy e'n ddew sy'n sanctaidd ac yn gorfod cosbi pechod a dinistrio pechod? Neu ydy e'n ddew sydd fel Sion Corn? Ydy e'n ddew di-ddyfarn? Ydy e'n ddew sydd wedi anfon ei fab i fod yn iawn dros ein pechodau ni, a bod hynny'n rhywbeth ofnadwy, wrth gwrs, i ddelio gyda'n pechod? Ydy e'n ddew trigarog a graslon, trwy Iesu Grist, trwy waed Iesu Grist. Ai dyna ein dew ni, ai dyna ein cred ni? Ydy pawb yn bechaduriaid? Ydy ni'n llwgwr tu fewn o ran natur, o'r dechrau? Neu ydyn ni'n dda? Mae'n wahanol gredoau yn dos e. Mae rhaid i ni i edrych ar beth sydd yn y Beibl, neu ni'n edrych lawr yn is na, a ni'n cael ein plygu lawr yn caethiwo, a byddwn ni ar goll, wrth gwrs, am dragwyddoldeb. Ac mae gymaint yn edrych ar ei trad wedyn ni, yn meddwl, reit, mae rhaid i fi fyw yn well, mae rhaid i fi wneud hyn, mae rhaid i fi wneud y llall, achos mae'n dibynnu arna i. Yn lle edrych lan ar Iesu Grist. Mae'r gyfraith oedd gyda yr Iddewon yn pwyntio at Iesu Grist, yr aberth dros bechod, yr oen dros bechod. Fel na oedd maddeuant i gael trwy ddirprwy, substitute, yn marw yn ein lle ni. Darlun o'r Meseia oedd i ddod, wrth gwrs, y gwas y dioddefus a'r fuddugoliaeth yn yddo y fe. Dewch i ni orffen yn dod at yr arglwydd Iesu yn ryddhau. Mae'n iachau yn syth, mae'n iachau yn llwyr, wrth gwrs, ac doedd hi ddim wedi gofyn am iachad. Ddiddorol iawn fan hyn, doedd hi ddim wedi gofyn, doedd hi ddim wedi ceisio, na neb arall ar ei rhan hi chwaith. Mae'r arglwydd Iesu yn gweld ei chyflwr hi, a mae'n llawn tosturi, yn syth. Mae'n llawn gras, wrth gwrs. Mae'n llawn cariad dwyfol. Ein ni'n gweld ynddo fe. Tosturi Duw. Ein ni'n gweld yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae'n ei ryddhau hi. Ac wrth gwrs dyma pam mae wedi dod. Dyna pam mae wedi dod i'r byd. Dyma pam mae wedi dod o'r nef. So, os ewn ni ddarllen Luc 4 nawr te, a mae ysbryd yr arglwydd arnaf, oherwydd iddo fe neinio i bregethu'r newydd da i dlodio. Newyddion da i dlodio'n ysbrydol. Sydd ddim ar modd i'w gwella ei hunan. Sydd ddim ar modd i fod yn iawn gyda Duw. Newyddion da, dewch ata fi am bopeth, medde Iesu Grist. A mae wedi fanfon i gyhoeddi ryddhad i garcharorion, rhai sydd wedi plygu lawr dan ddylanwad diafol. Diolch Geraint. Ac adferiad golwg i ddeillion, rhai sydd wedi mynd yn ddall i Dduw, i ddaioni Duw a'i cyflwr i hunan. Ble maen nhw fod i fynd at Iesu Grist i gael golwg eto? Y gorthrymiedig i gael cerdded yn rhydd, i gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd. Mae'n atgoffa ni o'r Jubilee fanna. Blwyddyn oedd y ceithion yn cael mynd yn rhydd, wrth gwrs. Bob 50 mlynedd yn Israel. Oedd e'n ddiwrnod arbennig, oedd e'n flwyddyn arbennig. Os o'ch chi wedi gorfod gwerthu tir oedd yn eiddo i chi, chi'n cael e'n ôl. Chi'n cael eich etifeddiaeth yn ôl. Os o'ch chi wedi gorfod mynd yn gaeth i rywun arall achos tlodi, chi'n cael mynd yn rhydd. Jubilee. A na beth yw Iesu Grist. Mae'n dod â Jubilee rhyfyd i ni. I ni'n cael ein hetifeddiaeth nôl, i ni'n cael dod yn blant i Dduw unwaith eto. I ni'n cael dod yn rhydd o gaethiwed pechod. Dyna pam mae wedi dod, a ni'n cael darlun ohono fe. Gyda iachau y wraig yma. Ac wedyn, mae'n dangos rhagryth
arweinwyr Iddewig, wrth gwrs, y rhai oedd yn dysgu nawr, mae'n cyfeirio at yr anifail. Ydy hwnna'n dod na fe? Chi ragrythwyr, meddai Iesu Grist. Chi'n fodlon, a dyma oedd y rheolau gyda llaw. O chi'n cael arwain yr anifail o'r stôl lle oedd wedi cael ei glymu. Dim ond bod dim byd ar ei gefen yna. Oedd e ddim yn cael cario baich, wrth gwrs. Wedyn, o'ch chi'n gallu arwain y mas at y ddŵr. O'ch chi'n cael arllwys dŵr mewn i gafan, iddo fe gael yfed, ond o'ch chi ddim yn cael dal bwced o ddŵr iddo fe yfed. Oedd hwnna'n waith. O'ch chi'n cael arllwys y dŵr i'r cafan, ond o'ch chi'n cael dal bwced. Na fe? Na'r rheolau. Ac o'ch chi'n cael wneud hynny, ond oedd e'n golygu bod yr anifail ddim yn gaeth, ddim yn cael ei glymu lan, mae'n cael mynd yn rhydd, a mae'n cael dŵr, chi'n gweld? A mae Iesu Grist yn gweud, wel, chi'n fodlon i'r anifail i gael dod yn rhydd, i gael dŵr ar y saboth, wel, beth am y fenyw yma, te? Mae hi wedi bod yn gaeth, wedi cael ei chlymu lan. A dwi wedi dod i arwain ni at y dŵr bywiol i ryddhau hi. Dyna pam mae wedi dod, wrth gwrs, i ni gael profi gras Duw a cario Duw yn ein calonnau ni, bywyd Duw yn Iesu Grist. I ni gael dod yn rhydd, i gael y dŵr bywiol, nes bod e'n llifo drosodd, a bod ni'n dod yn fendith i eraill oherwydd ysbryd Duw yno ni. Mae wedi dod i'n ryddhau ni o gaethiwed pechod, wrth gwrs. Yn Ioan 8, ni'n cael y sgwrs yma gyda'r Iddewon. Os aroswch chi yn fy ngair i, chi mewn gwirionedd yn ddisgyblion i mi, cewch gwybod y gwirionedd a bydd y gwirionedd yn eich ryddhau. Plant Abram ydym ni, ac ni buom erioed yn gaeth weision i neb. Mae Iesu Grist yn gweud wrthyn nhw, wedi dod i'ch ryddhau i chi. O na, i ni'n blant Abraham. I ni'n sanctaidd, i ni'n etholedig. Just o ran yn geni ni, o ran pwy ni'n perthyn. Sym ots yma'n calonnau ni, sym ots yma'n perthynas ni a Duw, a maen nhw'n galed. Beth mae pobl yn gweud heddi? Dwi ddim yn bechadur, diolch yn fawr. Ewch chi siarad â rywun arall sy'n bechadur, bydwch chi siarad â fi, dwi ddim yn bechadur, dwi'n dwi'n iawn, diolch. A'r arglwydd i dod i ryddhau, a'r arglwydd i dod i farw dros bechaduriaid ar y groes. A mae pobl yn ei dallineb yn gweud, wy'n oce. Wy'n iawn, diolch yn fawr. Wel, gadewch i ni i grynhoi popeth. Diolch y bore yma am y darlun. Y darlun mawr fan hyn, y thema yw ryddhau. Y wraig wedi plygu, yr anifail yn y stôl yn cael mynd yn rhydd i gael y dŵr, a'r wraig yn cael ei chodi yn syth. Beth yw'n cyflwr ni y bore yma? Os i ni yn Gristion, ni wedi cael ein ryddhau mewn gwirionedd. Ni wedi cael ein ryddhau o'n pechod, ni wedi cael gras i gredu yn Iesu Grist, i edifarhau ac i brofi ei gariad. Nawr, yn bywyd ni nawr, i ni wedi cael codi'n straight, i ni'n blant i Dduw, i ni'n etifeddion yn ef, i ni'n sefyll lan. So, yn bywyd ni nawr yw diolch a gwasanaethu ac addoli, tra byddwn ni yma, nes bod ni'n mynd i'r gogoniant. Ond ar y ffordd, cofiwch, gall yr arglwydd ganiatáu i bethau ddigwydd i ni. Mae'n ein caru ni, a mae'n ein disgyblu ni, a mae'n ein sancteiddio ni. Gall ei ganiatáu i bethau ddigwydd i ni, colli eiddo, colli iechyd, colli pobl, bydd yn galed, wrth gwrs. Ond mae'n neud hynny yn ei gariad, mwyn ein coethi, a'n puro, a'n paratoi ar gyfer y gogoniant. Os ych chi ddim yn Gristion y bore yma yn gwrando ar hyn, wel nawr te, ych chi wedi plygu lawr. Ydych chi'n gallu gweld hynny? Chi dan ddylanwad Satan, ddim yn edrych ar Iesu Grist, ddim yn codi eich golwg at Dduw fel dylech chi, yn ystyried eich perthynas â Duw falle, ble chi'n sefyll. Mae'n amser nawr i chi edifarhau. Mae'n amser i chi bwyso ar yr arglwydd Iesu, achos mae yn ein ryddhau ni o bob caethiwed
ac o fod wedi plygu yn isel. Pidiwch ag edrych ar eich trad a meddwl mae rhaid i fi wneud hyn neu mae rhaid i fi wneud y llall. Mae rhaid i edrych ar Iesu Grist. Fe sy'n dod â ni'n iawn a Duw, fe sy'n ein nerthu ni yn y bywyd Cristnogol bob dydd ac ar ei ben bo'r goron. Amen. Wel, gawn ni droi at yr emyn ola bore yma, newyddion braf a ddaeth i'n bro, o'i heiddent gael ei dwyn ar go. Mae Iesu wedi cario'r dydd, caiff carcharorion fynd yn rhydd. Diolch Arglwydd am dy air, diolch am yr arglwydd Iesu, diolch iddo fe ddod i'n ryddhau ni, o gaethiwed ein pechod a'n cyflwr ni, a'n codi ni yn blant i ti, ac yn rhai sydd â bywyd i fyw o ddiolch ac o glod i ti. Ac eto, i ni'n gallu profi anawsterau ar ein taith, fel rhan o dy waith di yn ein sancteiddio, yn ein puro, yn ein disgyblu ni, nes yn y diwedd, y byddi di wedi'n gwneud ni ar ddelw mab y dyn. Diolch am dy ras ac am dy gariad rhyfeddol tuag ato ni. Helpa bobl Arglwydd galw eto, rhyddha bobl eto Arglwydd o gaethiwed, o fod wedi plygu lawr, o fod yn gaeth o Arglwydd, dan ddylanwad Satan. Please, helpa nhw i feddwl am eu perthynas â Duw o Arglwydd, i ddod i edifeirwch ger bron Duw, ond i edrych ar Iesu yn arbennig, ac i ddod yn rhydd, i ddod yn eiddo i ti, i ddod i'r bywyd rhagwyddol sydd yno ti. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a rhosog gyda ni, y nawr a hyd nes y daw. Amen.